الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم تلاميذ السنة الرابعة متوسط. في هذا الفيديو الجديد هذا الموضوع تجدونه في صفحة الأستاذ بن سالم بن مبارك على الفيسبوك، الورقة يعني. راح نتكلموا فيه على لو باتريموان، هو سوجي على لو باتريموان الجيريان. دونك سيكونس 3. هذا السوجي طبعا خدمه الأستاذ وليد بابا كما راكم تشوفوا، تلقاوه في صفحة الأستاذ وليد بابا أيضا. دونك ديريكتومون راح نتكلموا فيه على لو باتريموان الجيريان كما قلت. ونتكلموا ايضا على لا كوز اي لا كونسيكونس، اهم الدروس اللي راح نتكلموا عليها لا كوز اي لا كونسيكونس. ايضا كومون شوازيغ لو مود اي لو طون كي كونفيان، باسكو جينيرالمون كي يعطوكم لا كيسيون يقول لك كونجوغ لي فيرب اونتر بارونتيز او طون اي او مود كي كونفيان، في الزمن المناسب. دونك جو لي لو تكست اي بار لا سويت ان شاء الله اون فا ريبوندر او كيسيون. راح نشرحوا واش معناتها لو باتريموان، الانواع نتاعو، لو باتريموان كولينير، فيستيمونتير، ارتيزانال، ainsi de suite. Traversée par diverses civilisations et ce durant des siècles, l'Algérie possède un patrimoine culturel riche et varié. Donc ça c'est l'introduction. Je fais à l'introduction, فيها أيضا la thèse. هذه la thèse. وش هي la thèse? L'Algérie possède un patrimoine culturel riche et varié. أيضا بهذه المناسبة ننصح التلاميذ سيرتو مع توقيف الدراسة أنهم يجدوا أكثر ويخمموا في البيام بوكو بلوس، يعني أنه يخمم في الامتحانات، باسكو عندك امتحان نهاية امتحان الشهادة في آخر سنة، لازمك هذاك اللي تخمم فيه. دابور دونك نبداو الآن في لي زارغيمون لي كونيكتeurs لي articulateurs du numération. D'abord, découvrir le Sahara, cet espace unique et fascinant, constitue à lui seul tout un univers qui ne cesse d'attirer les touristes en quête de découverte et d'évasion. Visiter l'un des plus grands musées à ciel ouvert qui regorge de milliers de peintures et gravures rupestres. Donc هنا يتكلمنا على لو سهرة وكيفاش كي نروحوا نشوفوا فيها، يعني سيرتو في الهوغار واش نلقاو هذاك لو موزي ا سيال اوفير، يعني المتحف المفتوح على السماء، يعني متحف طبيعي. survoler les splendides dunes dorées. les dunes هي les dunes de sable، يعني نقولوا حنا الكثبان الرملية splendide et dorée، ذهبية و splendide نقولوا حنا منورة. et les palmeraies verdoyantes de Genet. aller à la rencontre des montagnes du Hogar et les plateaux qui permet l'admiration du plus beau lever et coucher de soleil. إذن هذا le plateau d'Alskrem qui permet l'admiration du plus beau lever et coucher du soleil، يعني أحسن شروق وأحسن غروب شمس موجود في هذا في الهوغار. Ensuite, les ruines romaines de Jmila, Timga, Tipaza, Cherchel sont remarquablement conservées et méritent une visite approfondie. Donc ça c'est le texte de façon générale. Il s'كلم على le patrimoine algérien, le patrimoine algérien. Maintenant, on va directement passer aux questions. La première question, donc راح نشرحوا في كل سؤال. Lis le texte puis choisis la bonne réponse. L'auteur dans ce texte raconte un voyage qu'il a fait. يحكي في سفر قام به. Raconte une histoire. يحكي في قصة ولا décrit un lieu. Donc هنا l'auteur il décrit un lieu. راهو قاعد يوصف لنا في الجمال تاع الجزائر. Le patrimoine est، قال لك شي هو le patrimoine. Est-ce que c'est un héritage du passé, un lieu touristique ou une ancienne civilisation? C'est quoi le patrimoine? Donc le patrimoine اللي هو التراث عبارة على un héritage، يعني موروث، un héritage du passé. Donc ça c'est le patrimoine اللي هو الموروث. Visiter l'un des musées à ciel ouvert. واش معناتها قال لك des musées à ciel ouvert؟ المتاحف المفتوحة على الهواء الطلق. Est-ce que c'est un espace naturel en plein air، espace فضاء طبيعي en plein air مفتوح على الهواء، un espace fermé مغلق، ولا un grand musée ولا متحف كبير؟ Donc la réponse c'est un espace en plein air، un espace en plein air. On trouve dans une palmeraie، واش نلقاو في الواحة palmeraie، نلقاو des peintures rupestres، نلقاو يعني هاك البنتور تاع العصر الحجري، ولا beaucoup de palmiers أشجار، ولا نلقاو des montagnes الجبال. Donc on y trouve beaucoup de palmiers، نلقاو فيها des palmiers أشجار النخيل. Donc كملنا الأسئلة هذه. Maintenant on va passer deuxième partie. Ce texte est narratif à visée argumentative، يعني نثري فيه الحجاج، ولا explicatif à visée argumentative،
ولا descriptif à visée argumentative. Donc c'est un texte descriptif à visée argumentative. إذا هذا النص هو نص وصفي الغرض منه هو l'argumentation. Réponds aux questions suivantes. أجب على الأسئلة التالية. Comment sont les dunes? كيف هم les dunes؟ اللي هي الكثبان كما قلنا. Où se trouvent-elles؟ وأين نجدهم؟ Donc نرجعوا le texte. Donc voilà les dunes. Donc هنا des adjectifs splendide, doré. Splendide et doré. Les dunes هذوما sont splendides. نقولوا حاجة splendide منورة دوري ذهبية. ونلقاوهم جانت. نلقاوهم في جانت في جانت. إذن جاوبنا على هذا السؤال. الآن نوصلوا لو طابلو اللي هو أهم شيء. قال لنا لو تام الموضوع، لا تيز الأطروحة أو وجهة النظر تاع الكاتب، ان argument et le connecteur qui l'introduit الحجة والارغيومون معها، ان اكزامبل يعني مثال. دونك مباشرة راح نوري لكم الحل. دونك لو تام هو الموضوع، يتكلم على واش؟ يتكلم على لو باتريموان algérien, le patrimoine culturel algérien. Donc voilà le tableau, ها راهو الطابلو نشرح لكم. لو تام لو patrimoine culturel algérien. لا thèse الأطروحة تكون في أول النص. l'Algérie possède un patrimoine culturel riche et varié. Les arguments هذوك اللي فيهم d'abord ومعها la phrase découvrir le Sahara, un espace unique et fascinant. Ensuite les ruines romaines, puis مع les exemples. ودائما les exemples باش نشرحوا شويه les exemples كما هنا كان واحد les astuces يبرونا واش معناتها les exemples، والله يورونا يسهلوا علينا في قضيه les exemples. اذا les exemples généralement واش يكون فيهم؟ تكون فيهم تال مثل كلمه تال، والله كوم مثل كوم لي طابي لي بيجو، وتكون هاد لي فيرغول يعني راهو يعدد لنا في الامثله. لي بانتور روبستر، لي دون دوري، لو بلاطو، يعني دي زيكزامبل. هادو دي زيكزامبل قلت كما قلت دائما جينيرالمون تكون فيهم تال كو مثل كوم باغ اكزامبل. اذا هادو سموهم des exemples. Cinquième question, relève dans le texte deux adjectifs qui qualifient le patrimoine algérien. قال لك اعطيني deux adjectifs، زوز adjectifات qui qualifient le patrimoine algérien. Donc à partir du texte, voilà شوفوا هنا في l'introduction واش قال لنا على le patrimoine culturel algérien. Il est riche غني varié متنوع. Donc il est riche et varié. Ce sont les deux adjectifs. Sixième question, choisis la bonne réponse puis recopie-la. Dans ce texte, l'intention de l'auteur est وشي هو الغرض تاع الكاتب؟ هل هو décrire le Sahara pour le faire connaître، يعني يوصف الصحراء باش تعرفها الناس. décrire plusieurs endroits en Algérie pour le faire connaître، pour les faire connaître، ولا valoriser le patrimoine algérien pour le faire connaître. إذن هو il est en train de valoriser، راه قاعد valoriser يعني نقولوا valoriser quelque chose يعني يعطيها قيمة، يقيم. valoriser le patrimoine algérien pour le faire connaître باه الناس تعرفوا. Septième question, souligne la proposition subordonnée dans la phrase suivante puis dans sa nature grammaticale. Donc la proposition subordonnée soit تكون proposition subordonnée relative soit proposition subordonnée complétive. Donc هنا سهلة هاي la proposition qui ne cesse d'attirer les touristes. Donc نبداو من qui. ومادام فيها qui, donc c'est une proposition subordonnée relative. C'est une proposition subordonnée relative. 8, la question numéro 8. Il faut sauvegarder le patrimoine algérien car il est riche. لأنه غني car il est riche. السؤال هذا دائما ما يتكرر. Quel est le rapport exprimé dans cette phrase? Donc c'est un rapport de cause. السبب علاش؟ parce que car exprime la cause. و généralement في la cause ou la conséquence يعطوكم des expressions يكونوا faciles وتعرفوهم. مثال car, parce que, par conséquent, donc, tellement que, si bien que. لازم نولو نعرفوا les articulateurs qui expriment la cause et les articulateurs qui expriment la conséquence. Exprime-le d'une autre manière. قال لك exprime عوض car autre manière. Donc vous pouvez supprimer car ونقدروا نديروا في بلاصتها parce que. parce que. donc نعاود نمحي هذا نحيو car ونديروا في بلاصة car
parce que. La question numéro 9. Je pense que le Sahara demeurait, le verbe demeurer, l'endroit le plus visité par les touristes. Dans la nature du verbe souligner. Le verbe souligner, c'est un verbe d'opinion. C'est un verbe d'opinion. Verbe d'opinion. C'est un verbe d'opinion. Généralement, حنا قرينا قبل لو بريزون دو لانديكاتيف اي لو بريزون دو سيبجونكتيف. واش قلنا باللي كاين دي فيرب وين كي نلقاوهم نصرفوا الفيرب في السيبجونكتيف. يعني جينيرالمون السيبجونكتيف تكون فيه كو. مثال je veux que l'Algérie soit. Je rêve que le BUM soit facile. مثلا je souhaite que nous puissions réussir le BUM. Donc généralement هذوك les verbes de souhait, les verbes de volonté, هذوك كامل يجوا مع الفيرب اللي موراهم يكون في السبجونكتيف، لو بريزون دو سبجونكتيف. في الحاله هذه نو، في الحاله هذه كي يكون عندنا ان فيرب دوبينيون، الفيرب دوبينيون ما نديروش في السبجونكتيف، نديرو في لو بريزون دو لانديكاتيف. وقتها الفيرب دوبينيون يكون في السبجونكتيف لما يكون لا نيغاسيون. مثال جو نو بونس با كو لو سهارا، هنا يكون الفيرب يكون في السبجونكتيف. دونك هنا واش راح نقولوا demeure فيها الاو على فان، نحيو الاو ونديرو او، ونقولوا باللي سي ان بريزون انديكاتيف. انديكاتيف بريزون سي لو بريزون دو لانديكاتيف. واش طلب منا؟ قال لك دون لا ناتور دو فيرب سولينيer سي ان فيرب دوبينيون. Deuxième question, écris correctement le verbe entre parenthèses au mode qui convient. Donc نديرو كما قلنا نحو الاو ونديرو او demeure. Réponds par vrai ou faux. Le patrimoine culturel est un bien précieux. Le patrimoine culturel قال لك راهو نعمة، يعني شيء précieux ثمين. Donc ça c'est vrai. Le plateau d'Askrim nous permet d'admirer les montagnes. Donc هذه c'est faux parce que كي نرجعوا في le texte نلقاوه يخلينا c'est admirer le lever et le coucher du soleil، شروق وغروب الشمس، وليس les montagnes. La dernière question, les ruines romaines, la musique, la peinture et l'artisanat font partie du patrimoine algérien. Donc ça c'est vrai. هذه أيضا تكون vrai. ما راهيش faux. La dernière question, donne un titre au texte. Donne un titre au texte. Donc نقدر نقولوا le patrimoine culturel algérien. Le patrimoine culturel algérien. أي موجود هنا. دونك هذه راكم تشوفوا لو باتريمون كولتورال الجيريان. لو تام هذا يصلح يكون ايضا نقدروا نديروه لو باتريمون ولا لا ريشيس دو باتريمون كولتورال الجيريان، يعني لا ريشيس نتاعو. قلنا دونك لا ريشيس ولا لا فاريتي دو باتريمون كولتورال الجيريان. دونك الى هنا وصلنا الى نهايه هذا الموضوع باه ما يكونش الفيديو طويل. الوضعيه الادماجيه هذه خدمناها مقبل في الفصل الأول. بإمكانكم ترجعوا للقناة على اليوتيوب وستجدونها إن شاء الله. شكرا لكم على حسن الإصغاء والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.